Birds of Paradise de CH. Hace tiempo compré este perfume, pero lo dejé ahí guardado hasta hoy. La única referencia que tengo de este perfume es que he leído a mucha gente decir que es similar al Paradise de Le Beau. Lo compré en noviembre y apenas lo voy a calar, lol. ¿Algunos de ustedes lo tienen? ¿Y qué opinión tienen sobre él? Me adelanté a contarles cómo es porque me iba a extender demasiado si lo dejaba al final. Mira, es un perfume que huele muy bien, me gustó. Es amaderado, también lo percibo un poco acuático, lo siento con muchas notas verdes, igual y me equivoco. La botella está linda, llama la atención. Checamos el beige coat y sirve que también la miramos a detalle. Ahora sí, vamos a darle sus gatillazos y a ver qué tal. Oye, trae muy buen spray, esto es algo nuevo para mí, mira. La salida la siento con muchas notas verdes. Si te recuerda un poquito al Le Beau, pero va cambiando. Qué rico huele la manzanilla, se siente algo más. Pero para ser honestos no sé si también sea la violeta. Le vuelvo a dar sus gatillazos porque neta es algo bien diferente. Lo voy a calar mucho en la semana porque en serio nunca había olido algo nuevo en estos tiempos. Bye.